Xizir, ma Mercan derme. Bağlı Erzinganî, bağlı Tercane Mercan. Ma namê na dew Astrokom, namê verên vana Astrokom, nika vana Akyurt. Ma îtka zîyara ma wa, linga Xizir vana, ma ameyme îtka bak, ma dew 70-80 xano wa. Zimistan tenê kêm manenê, amnan bena qerebelix. Îtka wexto verên de bağlı Çayırlı bîyo. Ma vake ma ême linga Xizir bancime, şême dewe de tayîne qesey bikeme, vara esta. Ma birawî çila na pa. Ma kelo birna, ora, aha kelo birnî. Ora direkt birna. Nê ke ma sêr kenê va bimusê, nê ke ma sêr kenê va bimusê. Roze Xizir yo tabî, zîyar diyarê ma ya. Hewsê Xizirî esto, zîyarê ma estê, ocaxê ma estê, linga Xizirî estê, golê Xizirî esto, zîyarî estê. Ay milet ma ra ver loqma ardo, vîjêrî ke ame, vîjêr tenê vala vala, cenî ame vîtka. Ma vake na dew anceme. Baba, namê to çik o? Mehmet, Mehmet o. Kamij dew ra? Abi gere o. Kuresanê de, nîyo ke? Kuresanê, Qazîyanê, Sarqa Kuresu ra yîme. Çê kam vatêne sima ra? Ma çê Dewrês Musayî vanê. Dewrês Musayî. Evet. Pî û kalikê to şîyêne talovu, cem cemat girêdêne? Ya, ya, ya. Keramete verende bîye? Bîye. Vanê amede o çever ra. O çever nazlî yo, nê miradî yo. Qilawuzê Duzginê Kemerî, Hesen Efendîyê Yavuz Golî vero cemî. Îqrarê îqrar, o sıfatına vermiş, o sıfatına alsın bizi. Bakın, mi venga Xizirê kokimî do. Xizirê kokimî saklıymış kero. Gencî ra qusur nîyaro. Allah Allah. Gencî ra xafila çetine dûrî bero. Koso jû de na xane kewe kero. Koso jû de ke cemalê min o qelecixe de yardımcı. Ali ile Muhammed yardımcı ola. Ehl-i Beyt yardımcı ola. Ma o sifat ra do, o sifat ra ma bîcero, bîyar. Baba, vana Xizir aşikar bî vatêne, her ca de Xizir hazir nazir bî, ma rê qesey bike heqa Xizir de. Ya, o Xizir. Kerametê, mesela, milet qesey keno, pî û kalikê sima qesey keno. Ya, o Xizir kokma nîyo, wunde domano pîyo qeleba. Xizir ra hama ti veng dêne, lewê to de hazir û nazir bî. Roze mordemê sonê, lewê pirdê Mertek lê de vindenê. Kay kenê ke jû Moskiz o, jû Karsaniz o. Dewt ra yeno ma bi xeber. Vano şîme Xizirî bivênîme. Xizirî ke efendime, dewt ra Qereqaya ra yeno, jû Tirk o hengure beno kiştim. Qayt keno ke kuto tilqê yî vêreno ra. Ez vano, yê Xizirî herdîsa xo esta. Kuto tilqê yî hawa havoro sono. Gonîya mi de yî ra va. Her mate uyo. Her işe gidiyor. Ama çağırsan da senin yanında hazır nazır oluyor. Baba, to ra çîyê pers kerî. Xeyrê serrê to estê. Efendî, Hesen Efendî Argolî, Hesen Efendî Başköyî. Ma rê heqa de qesey bike. To a dî. Nas kena. Ma rê Baba Warway, Baba Bor. Vindeter vacî, îno gonîya mi de vergê borî ra. Gonîya mi de Hesen Efendî ra wo. Baba Warwayî tey zaf fetelîyêne. Ama îtîqat ra kokê na Balabanî ard. Kemerî eştê ci, kemerî eştê ci, kemerî eştê ci, kemerî eştê ci. Sono bakan, efendim, nî Balabanî mi se kerdo ke nî Balabanî qalê mi de. O zaman ama hakkında geldi. Baba Kudüsî ki merd. Kilse ra Sey Mehmet. O bînî ki gindir bî. O bînî ki gindir bî. O bînî ki gindir bî. Ha keşkî keşî ra nêverdan. Kerameta Hesen Efendî yo, yê borî hazir û nazir o. Ma rê heqa efendî qesey bike. Zaf fetelîyo. Efendî zaf fetelîyo. Çê her kes nêşîyo, her çî nêwerdo, her çî nêsito. Tabî nêweno qida to ya. O goşê bize nêweno. Pîyê xo ra vajê, nona her kesî nêweno. Ama erzeno qelbê to, îmanê mi Heqî ra esto ke o yeno, efendim, çê to de nîşeno ro, nonê to weno, ama baxsa adamın ekmeğini yemez. Nêverdano kes destê, bêro destê paç kero, nêverdano destê. Ne, ne, o destê xo nêdano. Yeno destê to paç keno, tu destê yî paç kena. Îqrar, îqrar o. Ya. Îqrar, îqrar. Îqrar. Tamam, mesela, efendî zana, ya, o, qesey bike, to ke dî ve, mesela, se vatêne, se kerdêne? Hesen Efendî degerli bir adam. Hesen Efendî şî Kerbela, şî na verê na camîye de nişt otobus. Tirkû vake, efendî vake, Hasan Efendi vake, bu araba senin araba değil. Sen gên öteki arabaya bin. Sonra Kerbela çever keno ya, kuno zerre. Vano biz haca gitmedik. Efendî şî ca haca. Pêxamber ke pêxamber o. Bi xo ke Alî Muhammed o. Hesen Efendî îqrar o ke doze, îmanê mi o îqrarî ra hazir û nazir o. Baba, von, to sol arsim kerdêne verende, lay girêdêne to? Mi sol arsim kerdêne, mi la girê nêdêne, venga Heqê xo dêne, venga çêverê borî dêne, aman dêne, ardêne vurîndî. He, kadar. Ma ra roze Xizir derime. He. Gel qom de dua bike. Uy, ez venga her zaman, venga Xizirî dom, qomî yelê ma, gencê ma saxlemîş kero. Xiziro kokim teyar bo. Alîna Muhammed Mustafa dergê xo de yazmış kero. Alîna Muhammed. Dört kitap geldi, dördü de bu kalptan. Alîna Muhammed, İmam Cafer, Ehl-i Beyt yazıyor. Şîyêne Kemerê Bimbarek Duzgin. He, Duzgin. Esket, esket şîyêne zimistan çele de. He, zimistanê bimbarek efendim şîyêne venga ci dêne. Vatêne ya Duzginê Kemerî to hawarê gencanê xo de bêrî. Topa tifangê xo hazirî bî. Ya. Ha, o kadar. To vana? Tamam, nîyo. Na domananê ma rê, gencanê ma rê, nê babaya ke cem evi de cem girêdane, tene gereke ne vana, îtîqat zê verêno ya kî nîyo? Îtîqat çin o. Îtîqat çin o. Nika yetme, nika îtîqatê xo çin o. Baba xo saz kerdo, îqrar, îqrarî ceno. Gonîya mi de yî çêverî ra. Baba ke venga ci dêne, venga Pîrê Xanik dêne, Pîrê Xanik hazir bê. Venga Qizilbel dêne, hawar de reştêne. Nika babayî çin ê. Sona buk, pêro dudu xudulîyê. O kadar. Sona uza, vano ya, na efendi baba nîyo, nîyo çik o? O yê bîn ra vano, o baba nîyo, o bîn o. Ya, halê keşî de qesey meke. O îqrar do to. Alî nê Muhammed baba se kerdo. Evet. To ke venga ci da, tu kî baba wa. Gonîya mi de çêver. Alî nê Muhammed Ehl-i Beyt yardımcı ola, darda bırakma. Allah, Muhammed ya, tamam. Merhabalar. Hızır'ın ayağına geldik. Hızır ayıdır. Ziyaret ettik, mumlarımızı yaktık, lokmalarımızı dağıttık. Ben kendimi tanıtayım. Ben Çadırkaya'nın Macir Komu'nda 1990'ların başlarında Akyurt köyüne taşındım. Asrokom. Daha önceleri Mercan'da kalıyordum. Sümerbank'ta çalışıyordum. Şimdi Akyurt'ta kaldım, emekli oldum. Burada yaşıyorum, burada kalıyorum. İşte böyle. Linga Xizir ya. Hızır'ın ayağıdır. Evet. Hızır ayağına geldik, ziyaret ettik arkadaşlarla. İşte bu kadar. Heq razî bo. He, sağ olasın. Ya wayîr, ya Xizir, îtka linga Xizir ya. Lê ma de Îsmaîl Bira esto, Îsmaîl Bira, verên de Îstanbul de, Cemxane Pîr Sultan, 1 Mayıs Mustafa Kemal de, uska gurîyenê, Îsmaîl Bira uska verên de gurîyenê, ma uska nas keme, ma ame şonim. Eke na ser ame, şonim çê Îsmaîl Birayî. Ma de yeno, na dewanê îtkay dana nas keno. Na xizmeta de kî van Heq qewul kero, to nas bikeme. Ez Îsmaîl Tepelî yo, Gomê Macîz a. Gomê Macîz. Îstanbul de gurîyenê, uska emeklî bîyo, amo dewe. Îşte zîyara xo nîyaz keme. Îta fetelîme. Eke tayîne qurban kenê, tayê loqme vazenê. Cem girê danê. Ma îtîqatê xo museme, hem kî raya Haq ra beno. Wes. Tabî, îtka van cemxanê ma kî estê, pî û kalkanê, bava û dewrês û ana û verên de venga Heq dêne, ma nika tenê değiş kerdo, raye değiş kerdo. Razê Xizirî. Ya hên bî, nika tay gevşemiş bî, xora yenî ewk benê, cemê virazenê, îşte babay deday fetelînê ama eskî verêndî nêbeno. Tay kerd vîn ma. Tekrar roya xo bicime, domanê xo rê, çevrê xo rê, pêrê bimusê ke ma kî devam kîme. Zonê ma kî beno vînd, îtîqatê ma kî beno vînd. Na vîndayîs rind nîya. Her kes dustê xo de wayîr bivecîyo. Ebe xo nas kime, ebe xo keme, kes ra şey, yardim mecime, ama jübîn pê tewle ameme, hem viracime. Yoksa başka... Tele zano, îtîqatê o, adet tore o, vira mekerime. Zîyaranê o, ocaxanê o. Ya hênî yo, ma cemî keme, kulturê ma, zagonê ma kî esto, veyvê ma farklı, ewkê ma, misayibê esta, îqrarên esta. Rozê Xizir, rozê cemî. Rozê Xizir de, ma rê îftar çin o? Ma de çin o. Loqme keme vila. Heta ponseme de cem girê dêne. Pêrê dewe amên têlewe. Eke kam ke muradê îsê xo esto, îno kerdêne têwe. Ardêne were, kerdêne. Ardêne were. Ma hên ewke devam kerd. Atan nika hên yo. Naya tepê kî hên beno herhalde. Daha nika teknîk, teknolojî esto, îşte qayît kenê, ma domanê xo de, çevrê xo de nî bimusê, ama nîya vame, nîya keme, îtîqatê ma kî na wa. Çîyê pers ke, na o kotî ra yena? Na di tenê, jü Çayırlı tarafı, jü Erzurum tarafı yena. Awa aşağı vanê, ne? He, awa aşağıya. Karasu yanî. He, Fırat'ın bir kolu. Aşağı 2 kilometre, 1 kilometre aşağıda da Tuzla Çayı'yla birleşiyor. Sansa Boğazı'ndan Erzincan'da Kemah'tan Keban Barajı'na dökülüyor. O hetê kî awa Murad Paşa, Murad yena. He, Munzur yena. Hên beno sono îşte, hetê Suriye, ta Şattularab'a kadar sono, Umman Denizi'ne kadar. Kerbela'da geçen su. Eyvallah, wes war be Îsmaîl abi. Ziyarete geldim baba. He, Allah kabul etsin cemi cümle. Siz de geldiniz ziyarete. Bu name na ziyare çik o? O Zazaca bilmez. He. Ne? Hızır ayağı. Hızır'ın ayağı. Hızır'ın ayağıdır. Hızır'a geldik. Dün Hızır'ın günüydü, fırtına etti, gelemedik, bugün geldik. Ne dua ettin? Kim için dua ettin? Vallahi o kadar adamlarım var ki hepsine dua ettim. Allah vere de hepsi Hızır kabul ede. Hazreti Hızır tüm darda olanların darına yetişsin. Bizim temennimiz odur. Yani hangi ırktan, hangi yoldan olursa olsun hiç önemli değil. Hazreti Hızır herkese, darda olanların darına yetişsin. Bizim temennimiz, dileğimiz odur. Evvelde dardakilerine kavuşsun, sahipsizlere kavuşsun, sonra da bize kavuşsun. Daha sahipsizler var, daha kimsesizler var. Öyle kimsesizler var ki bir yudum su vereni yok. Oruç kaç gün tutuyorlardı oruç? Hızır orucu. Hızır orucu kaç gün tutuyorlardı? 5 gün tutuyorlar, 7 gün tutan var, 5 gün tutan var, 3 gün tutan var. Bir gün tutan var, ne bileyim, herkes gönlünde ne kapırsa onu tutuyor. Uf. Nereden gelmişsiniz esas, dedeleriniz nereden? Bizim esas kökenimiz Sivas, Kangal Davutoğlu köyü. Davutoğlu, he. Tabii o Hangi aşiretsin? Bizimki Canbek aşireti. Canbek, evet. Evet, Canbek aşireti. Sizin pirleriniz de İmam Rıza. Bizim İmam Rızalar da, fakat şöyle bir olay var. Bizimkiler Pir Sultan'ın sürgünüyle birlikte bizim aile de sürgün ediliyor Pülümür'e. Tabii bizim o günkü ulaşımlar zor olduğu için pirlerimiz, mürşitlerimiz gelemiyorlar. Evet. Daha sonra o çevrede yoğun olan Kureyşen dedeleri, "Ya siz nasıl Alevisiniz? Piriniz, mürşidiniz yok mu?" Yani tabii, hizmetinizi görüyorlar. Tabii, orada bize her türlü hizmette bulunuyorlar. Evet. Tabii bizim pir ve mürşitlerimiz o günkü şartlar altında gelemediği için bizimkiler de onlara ikrar veriyorlar. Eyvallah. Alevi toplumda da el ele el hakka düsturu vardır. Eyvallah. Piri pirden ayırmak yoktur. İşte Kureyşanlar bizim pirimizdir. Şık Ahmet Yeseviler de bizim mürşidimizdir. Şık Ahmet Ocağı sizin mürşidiniz. Mürşitlerimizdir. Şık Ahmet Ocağı. Evet, onlar mürşidimizdir. Rehberlerimiz ve pirlerimiz de Kureyşanlıdır. Ama tabii ki önce geldiğimiz yerde İmam Rızalılarla ikrarlığımız var. İmam Rıza Ocağı'nın burada talipleri var, bu Tercan yöresi. Evet, Çayırlı'da da var. Çayırlı'da, Kürt Kaçağı. Evet, o var burada. Var, evet, var. Kara Hüseyin. Yani, doğru, Canbekler, onların esas Canbeklerin pirleri İmam Rıza Ocağı. Tabii ki, tabii. Özünde öyledir. Wes war be, teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Hazreti Hızır yardımcınız olsun. Heq razî bo, loqmê sima Xizir qewul kero. Adet tore ma nîyar, qayt ke yeme zîyaro. Yeme zîyaro, qayt ke loqma anê, tayê qurbano anê, tayê bawayî çê de venga Heq danê. Qayt ke linga Xizir ya. Xizir wayîr vejîyo qomî rê van. Bira, namê mi Binali Coşkun o. Ma ra çê Kaloğlu vanê. Efendim, bu ke sar o eto, ma ra has kenîyo. Heq dinya kî razî bo, sima ra kî razî bo. Zîyara Koşan kî nam ka Hasan a. Ya. Ya. Ya, ya, şey, Avtka, efendim, bu Sarıkaya köyünden o Höbek Baba var. Efendim, bu tarafta şey var, Kızılbel var. Niyazi olsun, pirler, dedeler hep oradalar. Zîyara Koşanî esta. E, Zîyara Koşanî esta. Ora dotî kî Bawara Sipî esta. Ya. Koyê Bağırı nozun kotî ro ca. Ne, na tasena, ya. Na tasena. Ya. Qida bira xo. Tamam, sima pîrê sima kam ê bira? Pîrê ma, na dewa ma de esto. Qizilbel ra. Kuresanî, Kuresanî ya. Ya, Kuresanî, ondan sonra Bamasuranî, yani, ya, ya, tede u het ra amayme. Ma kî uçka ra amayme. Ya, ma de, kalikê ma di çey bîyê. Kazoğlu, Kaloğlu. Ma çê Kaloğlu ra ayme. Kazoğlu kî Heq Teala tarafından, yani Xizir Aleyhisselam dînine bîyo meyman. Sima rê meyman bo. Allah Allah. Van nîyaz to destoran sata bîne waye da to. Nam ke şîye linga Xizir nîyaz berdo. Ya. Cîran sima. Heq qebul kero, Heq qebul kero. Ana, uta Xizir Aleyhisselam xo esta nîya. Belî ya, ya. Ya, uta ninga xo esta, Xizir Aleyhisselam uska ra vêrdo ra şîyo. Ya, efendîyê xo rê ke vacî. Bira, nika sona kotî na saate? Nika ez saate son Mercan. Oxir bo. Sağ ol, Heq razî bo. Ma ve xêr. Xêr, selamet. Namê to xêr? Belgüzel. Belê, güzel. Çê kam vanê çê sima? Vanê çê sima ra çê kam vanê? Çê Sawlî. Çê Sawlî, sima Sawlî. He, Sawlî. Çê pîyê to ra çê kam vanê? İşte çê pîyê mi Sawlî. Ya. O, mesela dewa to macir kom bîyo, yok ya? He, ya. Ez çêneka uzay, veyva uzay. Ya. Sima esas dewa macir kom. Mamedî kam. He. Vallahi ke ma fabrika de gurîyenê. Ma amayîme îta. Pîrê sima kam? Pîrê, pîrê. Pîrê ma Bamasuranê. Bamasuranê. He, ya. Dewa sima de kî Bamasuran estê. Qalê bawanê uza ke. Ê verêno. He. Name vazê, Bamasuran, dewa sima de. Kuresanê. Kuresanê, Kuresanê. Ka Bamasurî kî estê dewa sima de. He? Macir komî de Bamasurî kî estê. He, estê. Bamasurî zaf estê. He. He, wele. On, veyvê to çitur kerd, ti remna, ya kî waşta, çiqas qolun tira guret, ma rê qesey bike, Heq kena. Hele qek, waştî, waştî, waştî. Veyve kerd, veyve kerd, canım, veyve kerd. Waşta? He. Çiqas qolun guret? Nêguret. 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 Nêguret, değil mi? Veyvê to çand roz kerd? Vaze ke bimusime ka, milet bimuso. He. O van da işte. Hîrê roz, hîrê roz. Kincê veyvike, kincê to senên bî? Bu usulü yeno mi hele kata. Yani, jê nikayên, gelinka nikayên nêbî yani. Nê, jê nikayên nêbî. To rîyo piştêne? Rind xila ma, hayn, çikî rast ama ma xo. Hon to veyvikên kerde, perige de merd, menda? Mendo, mendo. He, vistiro o de, vistiro qesey nêkerdêne? Nê, nê. Ya. Ma qesey nêkerdêne. Ero tele ma de na dest nîye bartê pira aynî, ferq çin o. Ya. Ma qesey nêkerdêne, vî fekî ma. Ne çora guretêne? Çand ser veyvikên kerde? Qesey nêkerdêne, na. Hîrê ser ser. Ora mi, bon, Rozê Xizirî sima se kenê? Rozê Xizirî ma, rozê cême, loqma de pemîr bîla. Somê camet. Somê cem. Eke nêjdîyê sonê zîyaro. Heya. Eke nêjdîyê sonê zîyaro, zek doğru vana. Vîjê jênî şîyana Xizirê. Ninga Xizir. Ninga Xizir. Ama tîpî bî. Orada kerd ama. Ma ke ne ke puk bî vatêne Xizir astora no, astoro fişto ra. Fişto ra. He, he, he. Rozê Îmamî de se kenê? Rozê Îmamî de kî rozê cême. Gêrma pozême. Gêrma Îmam. He, gêrma Îmam pozême, keme vila. Valla, çîyê pers ke, vana hawtemal de se kenê? Hawtemal. Hawtemal de loqma keme vila. Se? Ya. Yo, hetê ma de, von ma hawtemal de, hîrê rozî dar ber nêbirnenê, vatêne xirab o, awo kuna dar ber nêbirnenê hîrê rozî. Hawtemal. He. Dar nêbirnenê, yanî, torzeno dest nêbirnenê. He, he. Darî o dest nêkerdê. Virêndê hên bî, virêndê hên bî, nika hên nîyo. Nika her şey şî. Abla, bavê amene, domanî, milet vetine şîlane. He, şîle ra be. Kamcî bava amene? Vetine şîlane? Baba Îmam. Aney. Baba Îmam, Baba Îmam. Baba Îmam amene? Ha, dewa ma ra cîran, şey, İsmail. Doman vetine şîlane, nîyo ke? Şîle, da, şîle kerdine yok. Adı millet vetine. Ha, dara şîlane. Ardene, cerredayê ci kerdêne ci qasna. He, ci qasna, he, he. Hîrê rey no ke? Hîrê rey kerdêne. Ma, İsmail zanno. Ya, ma boş ver. Ma da kerd xo vîr ra her çî. Yanî nika çîyê pers ke, mesela doman ke nem de tene ke bervay ewk kerd, sima solo ser çarnenê îştene adir, vatêne solo ser biçarne ber. He, he. Qesey bike, az bam tu vana ya, ya. Vatê qesey bike, Allah Allah. Ma xo rê ser nêrê kerdêne. Ya Xizir, ya. Ya, ya Xizir, ma xo rê nîyetê ma ewk bî, muhkem bî. Ma xo rê nîyetê xo, yanî, guretêne. Solê ser çernêne. Kerdêne estêne, adir estêne, estêne awe. Ya. Bon ke, doman ke gix kerd, doman ke kut ra lingo, anca loqme potêne sima. He. Şikir be Heqî. He, he. Danî potêne. Danî çira potêne? Loqma potêne. Çewres domano çit vet? O gün kerd xo vîra şîyo. Bîmek. Nîyo. Ma sot ki roz vecîya venga Heq dêne sima, se vatêne? Ma çi mi kerd xo vîra şîyo. Çi kar kerdin? Roz ti wişten ra, verende çi kar kerdin? Sot ki wişten ra. Ma çi, karê çêyî yo, sonê malî. Karê çêyî ben vîndî. Enî karê çêyî ben mewk. Karê çêyî sonê mal, mangî dosenê, naxir benê. Ma Heq miradê ma bidiro, sekî ma Heq can weşî bidiro Heq. Se vajî mi da? Ana, ana, nîşanê to çand serrî yo? 40 serrî esto, 50 serrî? He? Kam, ya ki, eke zewzîya nîşanê, o nîşanê o. Nê, nê. He. Lazê mi ard mi rê. He. He. O bîn? O bîn? O bîn mi xo rê guret. Ma verende more kerdine vile ora. Sare de fesê nîye. Nê, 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 nê. Yê kokuma. Çîyê çinî. Fes çinê bî? Nê, nê, nê. Aslında o fes olsa iyi olur. He. Fes mes yok. Bizim de zamanımızda yok. İsmail bilir. Cîranê verêne çutir bîye ma? Cîranê verêne. Hı? Cîranê ma rind bî. Verende, cîran verende rind bî, ya nika rind bî? Verende daha rind bî. Ya. Peki, wes war be. Heq razî bo, sağ olasın. Dara gozme wadar, tew tew wadar. Dara gozme wadar, tew tew wadar. Esker ama pedar, tew tew pedar. Esker ama pedar, tew tew pedar. Dara goze pelg reze. Ma xêr da. Xêr û selamet. Namê tu xêr? Hesen. Çê tu yo kano nam ke? Ya îta ewk o, Tanrılık o. Wexto verên sima îtka rone? Nê, nê. Ya. Uza. Ya. Çê kay ma rê çê sima ra? Ma rê çê Dirbî vanê. Ya. Apo von, sima kotî ra amê wexto verên? Kamî? Ma Kırmızı Köprü'ye. Kırmızı Köprü'ye. Kamî dewe ra amê? Pirdo Sur ra. Pirdo Sur ra ewk, Tasin, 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 ya. Ha. Tasin ra amê, doğru ya. Doğru bana. Aşîre kamî çik a? Aşîrê ma Canbeg. Canbeg, Tasin ra, doğru. Uzka Kuresu Aşara, İzo Asya, Baba Masur Asya, Tasin. Baba Masur estê ya. Baba Düzgün. Doğru mu? Baba Düzgün. Baba Düzgün Tasin. Evet. Wexto verên de to çika çi ramitêne, se kerêne na dewe de, en zaf çi yeno? Na dewe de pancarî ramitîme. Ya. Fasulye, patates, genim keme. Cew. Cew, ya. Evet. Von, naxir kenê weye na dewe, înan ke mî zaf çinê. Var, naxirê ma esto. Ya. Von, yê komela sima, derneğa sima ki esta, İstanbul ra înan ke? Dernek. Evet, derneğê ma esto ya. İstanbul ra înan. İstanbul ra. Amnan to yenê sarê derneği? Valla ara sıra yenê. Yenê, yok ya. Ya. Birliğê sima çitur ya? Rind o. Dormê na dewa sima de kamcî dewe esta apo? Bimusme. Ma ra cor Mentar esto. Ya. Hetê nahat de ewk esto, Mazlum Ağa. Ya, mezo dewa? Dewa, dewa. Mazlum Ağa, yok? Mazlum Ağa. Kirmancî ya ki? Ya, miletê ma ya. Miletê ma ya. Hı. Na hetê jû gome esto. Ha, gome, gome Pirdî. Ne? Gome Pirdî vanê. Uza çand xaneyî, kamî, Xormekanê, kamî? Xormekanê ya. Ya, gome Pirdî nîyo ke. Ya. Ora borî kotur a? Kotur, kotur awara. Awara, bor, bor. Van peki ileri gelen na dewe kamî? Wexto verên de 70, 80 serrana raver ke jû ke dêne pêro, kamî ardêne were, kam kutêne were? Dewe de taximê ma qelebalix o. Şener Şen esto ya. Ya. O kî dewe ra. Ya, tîyatroyê Şener Şen. Ya. O na dewe ra o? Tabi, tabi. Ya. Kalkê dî bi kalkê mi ra. Kalkê dî Ali Şen. Nê, nê. Nê. Pîyê xo yo. Pîyê dî Ali Şen. He. Kalkê xo, mümkün isim, Na Şener Şen tiyatrocu yo. Tamam. Yani, film de kay keno. Namê pîyê dî Ali Şen o, o tiyatrocu şu herke. Xo malim o, öğretmen o. Ya, o kamcî aşîre ra bî? Na Şener Şen. Ha, aşîre nêzon ama kalkê dî bi kalkê mi ra. lacê xalikanê jubînî. Ya. Yanî verende ileri gelen o ne, ê bî vana. Tabî dewa de yê ma bî. Çünkü unca ewkê ma yanî, xisimê ma. Doğanı esto. Dewa ma de di çêkî laz bî. Lazikî. Ya. Cîrana sima ve lazû çitur bîye? Zaf rind. Zaf rind. Nika hona estê ya kî? Ya estê, arazîyê xo vintawi çê rot. Ya. Von usta esma kam bî, kam dest viraştene, kes keman cintene, kilam vatene. Vano zurneçîyo kam bî, ma ra qese bike. Are kot bî, ma ra arecî kam bî? Are nika yê ma bî. Ya. Evel Şener, kalkê Şener Şen bî. Ya. Yanî ma dewa ma 5 kilometre zor o. 5 kilometre zor bî. 5 kilometre, ya. Vano peki ustayo kam bî? Îna ban kam viraştene, marangozo kam bî? Valla. Çine bî, çine bî, kalayçî bî, çine bî, ma ra qese bike na. Nê, çine bî. Kalayçî çin o. Yalnız ustane ma ebe virazîme. Ma înşaatçî. Înşaatçî. Evet, tabii. Sarê dewa sima en qurbet de, İstanbul de filan en zêde kamcî kar keno? Mesle, kamcî mesle? Ay, İstanbul'da înşaat de keno, fabrika usulü gurînî. Nika dewa ma en fazla Avrupa der o. Avrupa der? Ya. Almanya, Hollanda. Başka duel de zaf. Ya, başka duel de est, ya. Avusturya de zaf. Ya. Kamcî aşîre esta na dewe de? Ma ra qalê dûnî bikerê. Îta ewk zaf ê. Canberkî estê sima? Canberkî, evet. Sîsano estê. Sîso estê. Evet. Sîso Heyderan ê, ya. Kilawusu estê. Kilawusanî estê. Balabanu estê. Balabanî kî estê, hîrê çey. Kuresa estê, Kuresa. Kuresanî estê, ya. Muhtarê ma. Ya. Baba Cafer. Baba Cafer muhtar aynı zamanda. Ya, aynı zamanda muhtar, lacê xalka min o. Vano, apo, Mosko estê, Balabanu estê. Mosko nê, ewk e. Mantar zaf ê Mosko, Balabanu. Hemkan, hem çiko estê ya. He, hem çiko estê. Baba Mansur abi. Çi, kamî çi Baba Mansur? Baba Seyîd Mustafa. Seyîd Mustafa nîyo ke? Ya. Kuresiz dîrê çê estê. Çê Baba Seyîd Mustafa ra kes nika dewe de est? Nê. Çin. Çin nîyo ke? O merd. Domanê dî? Domanê dî İstanbul'da işte. Onu kesî dîn çin îta. Ya. Wes war bab, ala rey qayt ke, qaytê tandire keme, tandire. Kotî ana, sona kotî? Çera mi ta raw kon. Ray kena dana. He, ray kon düz. Ya. He, he. Çi kar kena? Eme, teqawutîna to esta, çik o? Emeklî ne? Ya. He, he. Doman kotî? Doman kurnî. Îtka rê, qurbet derê? Nê, kes ta çin o, pêr qurbet derê. Qurbet derê, he, he. Vano, çê sima ra çi kam vanê? Çê ma ra Çir, ez o kara, Tivnî kara, Çirza Kal vanê. Tivnî vênîyo ke? He, Tivnî kara. Cêrê Tivnî Qerayşên ke esta. Evet. Dewa Daîmî. He, he. Cor kamcî dewe bîyo, ho vîra ke? Şefkar esta, Tolisan esto, Torpaqala esta, Şefkar esta. Ya. He, he. Doğru. Ondan sonra Zurun esto, Dewa Pîl esta, Çawsek esto. Zaf rind. Von çi ramitene, se kerdene to? Uza hêgay ramitene gawra. Ya. Cit ramitene, hêgay vaştirî şintene, bağ kerdene, mişone ramitene. Wexto cîranê verên rind bîye? Rind, zaf rind bîye. Wexto verên de bawê ke amene çê de venga Heq denê? Tabî veng denê. Venga Heq denê, qurban sara birnenê, cîran amene lewe. Sima loqma guretêne şîyêne? He, ma loqma guretêne şîyêne. Kam ke zerrê çê de esto, pêro pîya şîyêne. Evet, evet, evet. Sarılık dêne babay, baba amene çê to, ser zure. Ya. He. Doğru vana. Evet. Doğru vana. Zewna von, ne huyê ma, he, işte. He, huyê ma, huyê da. Verende texte ra, dar ra, texte ra huy viraştêne, vara înî eştêne. Vara eştêne. Kesane bîye, huy bîye. Cûn dêm dêne, wek estêne makîna simer, makîna cûn. Makîna cûn. He, he. Ya. Evet. Doğru vana, doğru. Hı? Peki, to rê oxir bo. Sağ olasın efendim. Sağ olasın. Qefelîya va. Qefelî, qefelî. Mangî, mozikî. Mangî, mangî. Mangî, mozikî qarşix. Bena ko çik o? Bon awa don, bon çi. Awa dana, ora dana. Bena, çi bena? He, mormek dan ci çê de. He, ci ki awa don her roz. Ku kes ê? Di tenê îşte. Di tenê îşte, wa sartên mi wa nêzê. He. Na dewa yoksa başka dewa? Nê, nê. Nasıl? Çêneka Menter o. Uska zewicî, çê ma bon ka. Moskuz a, ilk Balabanız a? Ez Şêxseniz o, mêrdim Moskuz o. He, he, Şêxseniz. Pîrka mi Şêxkoy a, Moskuz a. He, yem, yem. He, Şêxkoy zon, çê Dursun amcay, Şêxkoy ra. Doman estê, kotî? Valla, çênekê mi jû Antalya de, İstanbul de, jû Batman de ra. Batman, çi kar kena? Öğretmen. Malum a Batman de. He? Kesarê Batmanî, o het rê pêrune selam olsun. Selam kon. Domanan xo selam kon. Sarê Batmanî selam kon. He, pêrune selam. Çi kar kena? Hatan saat çi kar kena? Usta rahat. Ez? Ez ev işi, wele, soba, tezek, kömür, yemek, çay. Axur înam ke ti denirna. Ez axur nêşkün. Ap sono axur. Ap sono, simer, saman, jû xunde awa don, jû mangê mi qisir eşto, doson tamam. Xo ro vîn ez nêşkün. Nê, nê, herno. Nê, nêşkîm, zaman geçti qida. Wexto verên cîran bî, ma şîyêne ware, wexto verên de. Nê, nê, ma ware qe nêşîyêne. Nê, yê ma îtka çênên çin ware de. He, çin o çênê. İşte. Pîrê sima kam? Kamcî hocam? Pîrê ma, ana. Sene bama. Semaranê. Valla mi kerdo xo vîra. Ana, çi, wî işte ana derê Sanse de, çi ev sahibîyê mi. Yê ma kî bî, Pirnaşel da bî, uk bî pîrê ma. Pirnaşel Kuresan. Kuresan. Mazra Dewres. Valla mi kerdo, nika nênî ma kerdo xo vîra, durxusî yo jûrî bik. Dewres nêno. He. Roze Xizir. Se kerdin Roze Xizir qayt kerd. Roze Xizir. Meqme, meqme pot, ker vila. İşte o, xo rê. Ancak. Tenê ke emser zimistan zor ama ma merdime. Valla. Ma parî kî qe vara, awa çine bîye, Ma nêşkîme yanî daha. Daha nêşkîm, nêşkîm valla bak. Dua sima şuyana esto, ya sima şuyanê malê ho? Nê, nê, çoban ma esto. Çoban cem yanî, wisa, wisa. Çi ramenê? Simer zerre vezenê? Nê, nê, hernem, hernem. Sima çine? Nê, çi, hêga çin. Nê, araca maraca çin a, xo rê amnan xo tim baxçe maxçe ve çi bêrî rameme. Amnan bêrî xo buyurun, ki fırsat sima estê bêrî. Domates. Hata mal hata bela ya. Xo sik rameme yanî. Amnan keme. Valla der cîran o zaman. Pîyê to qolun xêr guret? Nê, nê, pîyê mi qolun nêguret. Az benim guretêne. Nêguret. Remena hem qolun. Nêguret, nêguret. Nêguret, su taqî dê ma mi û bî. Valla nêzon kerd xo ra xeylê zaman. Ê, to çand roj bî? İşte, viren di sew hîr sew kerên da, davul zurna. Ti ke bî qarma. Abla, von, kincê to senê bî? Kincê veyvike senê bî? Kincê veyvike. Valla mi kerd xo vîra, o xeylê, 50 sene geçti. Sipe zerd eştê ser. Ya, ya, kulik bî, kulik. Kulik bî, destên da pirs kerdên ci. O bî. Nika jûrî pik. Valla ma se. Ha? Sizin ayaklarınıza sağlık. Heq razî bo, Heq kedrê qomê. Heq razî bo. Heq razî bo. Mutfakta. Her rindek o mutfağın bir çay bismê. Nê porê çê ma, çetin çê ma. Heq razî bo, loqmê sima Xizir qewul kero. Çêneka Şefkara Dewro Çamalan. Jû Şefkara bîna esta. Ha, jû kî Şefkara Heseno esta. Ma Dewro Çamalan ra yîme. Çê kam vanê çê sima? Çê ma ra çê Seyîd Musay vanê. Namê kalik, kalikê mi Musa o, pîyê mi Seyîd Memed o. Xalê xo kî Zurunay. Çi Şêx Dede. Çi Şêx Dede xalê. Ha, xalê min ê. Ha. Nika inde baba Metin asto. Sağ olasın. Inde nika baba Metin asto, baba Zeynel asto, lazê baba Zeynel, baba Umut asto. Baba Turabi Şêxî ya o zaman. He, he, o zaman Şêxî. Sonra yani, sonra bir rışına, Dewrêş Cemal, Serçeşme, Dewrêş Cemal ama. Ma sa, Heq zano. Anê verende kamcî anê kirametê bî mal, kirametê kalikê mi de. Zurun de. Ana telî bî ya. Ana telî bî. Tabî ma dün nêreştîme. Yê dewa sima de. Ha. Dewa ma de kî ez rew Şefkar ra vecû, amayîm Tercan. Hesna ama. Ha. Rew amo. Hîrê serrî bî ma amayîme cêr. Yani de şeyle bir ilgim olmadı orayla. Von kamcî ane, lay girêdêne, doman vetêne şilane, qalê dînû kan, ma hora musa, pîrika hora musa, ana. Ma mi vetêne, ma. Ma to çik. Na ma mi çiçek bî. Ay, doman vetêne şilane. Ha, girêdêne fetelîyêne yani, cao ke, qa çitur tu fetelîyêne, o kên fetelîyêne. Von ke na doman ke, eke vetêne zerre şilane, se vatêne, hîrê rey, hîrê rey vetêne şilane. Îlle o nêzon, î nêzon. Î nêzon. Ma gurtî fetelîyêne, ez nêfetelîyêne tê. Pîyê mi nêşîyêne. Pîyê tu nêşîyêne? Pîyê mi nêşîyêne, ha. Doğru vana. Roz ke vecîya se vatêne? Ma duay kerdêne, se vatêne? Çitur duay kerdêne? Ma ra aye vatêne. Ya Muhammed, ya Alî, ya Tîrza Mehmed, wayrên bike ma rê. Hîn vatêne. Hinda se vazo? Ya Tîrza serê sodê, ya Tîrza Homete, ya. Ha. Ya çewres Surelaya Düzgün Bavayî. Ha. Vanê riskê mor milawini ti dana, riskê teyr û tûrî ti dana, riskê der û cîranî bide. Kose gujekê ma bide. Vatêne. Ana sima çand roz cêna? Roza Xizir ponc roz cêrîno, ta hîrê cênê. Ha, jük cênê. Yani fark etmez hangi nasıl alele. Ez çand serrî nêşkûn bicêrî. Şekerim var, alamêrem. Roza ponsemîye? Roza ponsemîye sonê mezelû, sonê Xizir. Ondan sonra nafa yenê camat. Loqme teberikû pozenê, fîtilû vêsnenê. İşte, hên işte. Ha, roza yenî kî loqme Xizir onca pozeme keme vila. Doğru vana. Van ana rozê Îmamû de se kerdêne sima? Rozê Îmamû de 10 roj roze cême. Roza 13ên gên pêsena. Jü